В Україні стартувала акція «Стіна ганьби» проти високих комунальних тарифів. Люди наклеюють біля органів влади платіжки за житлово-комунальні послуги з надписами «Ганьба дістали, як вижити». Акції протесту пройшли в Дніпрі, Полтаві, Сумах. Співголова фракції «Опозиційний блок» у парламенті Олександр Вілкул вимагає від уряду відмінити грабіжницькі тарифи і обмежити їх 10% доходів сімей українців. Я встречаюсь с людьми из разных регионов, и для них вот эти вот платежки с новыми ценами коммунальными – это символ ненависти к власти. Сначала для того, чтобы отвлечь людей, придумали какой-то план шатун. Потом рассказали, что неправильно начитаны платежи, ошиблись все – Теплокоммунэнерго, от Ивано-Франковска до Харькова. Потом разобрались, что нет, то есть явная глупость. А на самом деле надо просто принять законопроекты, которые внес оппозиционный блок, о снижении коммунальных тарифов и о том, что коммунальные тарифы не могут быть больше 10% дохода семьи.